Le feuillet de Strasbourg a voyagé dans le vent, traversant les provinces, cherchant son moment. C'est à Montpellier qu'un jeune médecin novateur, François Mireur, en découvre la ferveur. Envoyé vers le sud, la partition dans les mains, il apporte avec lui ce grand texte souverain. À Marseille, devant les hommes rassemblés, il monte sur la table, le regard illuminé. De sa voix chaleureuse, il entonne les couplets, et le cœur du Midi s'enflamme à tout jamais. Entendez les clairons sous le ciel de Provence, le chant change de nom, le voyage commence. Ce n'est plus le refrain de l'armée du Rhin, c'est le cri du Midi qui s'empare du destin. Le tambour d'ordonnance à la marche réveille, et la France amoureuse de cette voix s'émerveille. Juillet 1792 est arrivé, 500 volontaires, le bataillon des fédérés. Ils ont imprimé les pages par milliers pour chanter la justice et la sainte liberté. Ils s'élancent à pied sous un soleil de plomb, quittant le vieux port pour une immense procession. À chaque ville traversée, à chaque pas sur le sol, le chant de guerre s'élève et prend son envol. La poussière des chemins rythme leur avancée, portée par la fierté de ces hommes décidés. Entendez les clairons sous le ciel de Provence, le chant change de nom, le voyage commence. Ce n'est plus le refrain de l'armée du Rhin, c'est le cri du Midi qui s'empare du destin. Le tambour d'ordonnance à la marche réveille, et la France amoureuse de cette voix s'émerveille. Un grand vacarme retentit, le bataillon du Sud entre enfin dans Paris. La foule regarde passer ces hommes fiers et basanés, qui scandent ce refrain que nul n'a oublié. C'est le chant des Marseillais, s'écrie la cité, et le nom de l'hymne est gravé pour l'éternité. Rouget de Lise, au loin, regarde son œuvre grandir. Son chant de l'Est appartient désormais à l'avenir. Le chapitre de s'achève sur les pavés du roi. La Marseillaise s'élève et le peuple fait sa loi. Le voyage est fini, le chant est immortel. Du vieux port à Paris, il a touché le ciel. La Marseillaise résonne, le Midi a parlé, et l'histoire retiendra ce